Suara saya jelas saya dengar, Zura. Yang Jelas, lain, jelas. Zura di sana. Saya punya, kalau saya bercakap, dia berdengung kan? Ya, betul. Itulah. Okey, tidak apa. Yang lain boleh bagi tumpuan. Zura mungkin dia boleh tengok sahaja, yang lain boleh bagi tumpuan. Okey, tadi kita sudah buat badan. Pastikan untuk buat badan, kena buat tangan, kalau buat pesak, kena buat tangan dahulu. Dia bukan buat pesak dahulu, kena tangan dahulu. Untuk baju kurung, kena buat tangan dahulu. Melainkan kamu sudah suka dan sudah simpan dalam otak pikiran bahawa sudah setengah sana, sudah tolak garis dada, tinggal lagi basi untuk panjang baju. Tapi mungkin lebih keliru begitu. Bagus buat tangan, belakang baru kita siapkan untuk pesak. Lampu tangan kita punya 2 tangan, simpanlah kita punya ukuran 21 panjang tangan. Pastikan kita punya buka tangan 10 bagi 2, 5. Sini. Kita punya garis dada simpan 8. Ini kebanyakan size kalau begini ni mungkin di antara M atau S. Tapi kalau betul-betul kecil S, turun itu mesti 7,5. Tidak boleh 8. Kalau 8 rasanya sudah menjadi besar, dia punya garis dada. Okey, terus ambil garis dia. Okey, untuk tangan, mungkin kamu terlepas pandang. Masa saya menjahit hari itu, saya ada bagi tahu dan saya ada tunjuk cara untuk menjahit ujung tangan. Contohnya kita punya basi itu 1,5 inci. Sampai sini, kena dia makan sedikit, dia bukan lurus. Sebab bila lurus, bila kamu lipat masuk dalam, dia akan menjadi kecil. Jadi pastikan jahitan ini mesti dia ada sedikit belok, walaupun dia sekadar suku inci ataupun 1/8. Sedikit sahaja, suku inci lah lebih kurang. Untuk ini, kita terpaksa dia belok. Sebab benda ni kita akan pusing dia untuk jahit sembatkan. Jadi pastikan dia mesti ada belok sikit. Nah, ini kedudukan tangan. Untuk lebih mudah, biar kita gunting benda ni. Itu saya cakap bagus buat tangan dahulu, baru kita buat pesak. Di sini lebih tepat. Di sini lebih tepat. Maksudnya ini tangan, ini badan. Pastikan ini kedudukannya di sini. Tapi kena ingat naik dia 0,5 inci. Sebab itu untuk basi kita jahit nanti. Ini yang paling tepat. Itu sebab ambil tangan dahulu, baru cari pesak. Pesaknya baru sukar daripada sini dan ke ujung tadi. Simpanlah kita punya panjang 39, tolak 9.
tolak 9, tinggal 30 inci. 30 inci naik setengah, campur setengah inci. Campur 1,5 untuk basi bawah. Pahamkah? Saya ulang balik lagi. Untuk badan, pastikan badan ini kalau dia tidak sambung, dia betul-betul di atas begini kedudukannya. Tapi untuk ambil pesak, pastikan naik lagi dia setengah inci. Tapi lebih selamat, kalau kamu rasa lebih selamat, naikkan dia 1 inci. Naik 1 inci, dari sana baru sukat ke bawah berapa lagi baki yang tinggal. Paham? Baki yang tinggal itulah untuk besar pesak. Faham cikgu. Okey. Maksudnya biar panjang itu campur dengan basi sudah. Jadi kamu tidak bingung-bingung lagi kira-kira apa semua kan, terus campur basi. Okey, kalau tinggal baki masukkan 33. Maksudnya inilah sudah campur tolak. Kalau 39 tolak 9 menjadi 30, campur lagi di atas, campur di bawah, begitu begini ada lagi dalam 32,5 inci. Jadi makanya itulah 32,5 inci itu. Itulah panjangnya tadi itu. Katakan ini dan ini adalah 32 inci, sudah kita masuk setengah inci dan sudah kita masuk 1,5 inci untuk basi bawah. Nah, ini lagi, ini yang sebenarnya mencabar, tapi mungkin kebanyakan kamu sudah paham pemula ini. Untuk ambil dada, kita punya bahu 15. Kita punya keliling dada ini simpan 44. 15 kali 2 kita dapat 30. Kita punya dada 44. Tolak 30, tolak 44. Kita dapat lagi 14. Kita bahagi 4 lah pula dalam 14 tu. Kita bahagi 4. Kita dapat 3,5 di sini. 3,5. Jadi itulah ukuran itu di atas ini. Maksudnya 3,5 di sini. Atas. Paham sudahkah pemulanya? Faham cikgu. Paham sudah kan? Faham cikgu. Bawah ini samalah pemulanya itu. Okey, kita punya punggung 46. Ini ukuran saya lah 46. Tolak 30. Kita ada lagi baki 16 inci. 16 inci kita bahagi lagi 4. Okey, kita dapat di bawah ini 4 inci. Di atas 3,5, di bawah 4 inci. Maksudnya di bawah ini 4 inci. Nah, baru dia garis. Senang kan? Kalau paham pemula ini rasanya tiada masalah sudah. Tidak susah-susah sudah. Tapi masalah main peranan sana, masa mengukur pula. Jangan silap sebab mengukur ini sangat main peranan. Jangan bilang baju kurung itu kenapa diukur besar. Sedang memang ukuran pun dia memang besar. Tapi lebih cantik kalau ada ukuran itu sedia ada. Maksudnya baju orang itu sudah sedia. Sudah simpan sana sini 4, sini 5, bahu. Itu lebih senang daripada kita ukur. Betulnya. Jadi kamu kalau buat baju pastikan tengok ukuran mana yang sudah kamu ngam. Jangan kamu mandai-mandai nanti menyukat. Kan nanti sukatan kamu kecil menjadi tidak boleh pakai pula baju. Sebab memotong mengukur ni dia banyak pemula. Contoh macam sekarang ni, kalau dinampak dia tidak logik. Kau tengok. Untuk saya, untuk baju kurung, lalu saya guna ukuran saya baju kurung 46. Memang kita rasa tidak logik lah, besar sangat. Tapi inilah kedudukannya kalau mengukur baju kurung. Beginilah kedudukannya kalau menjahit mengukur baju kurung. Sebab apa? Bila silap mengukur itu sebab saya bilang menjadi kecil baju itu.
Ada orang mengukur baju kurung pun dia buat begini saja. Tidak betul. Bila siap dia akan sempit begini. Walaupun kau nampak begini kedudukannya sebenarnya yang sesuai, tapi sebenarnya salah ukuran. Tapi lebih cun, lebih baik mengukur ni untuk baju besar begini, baju kurung, ambil terus 40 tambah sahaja 6 inci. 46. Ini untuk yang besar, tambah 6 inci. Kalau untuk yang kecil, tambah 4 inci saja. Kalau baju kurung modern, kau ambil tepat, tambah 4 inci. Kalau untuk baju besar, tambah 6 inci. Itu dia punya pemula. Kamu kena ingat tuh. Kamu buat catatan sendiri. Tapi saya tidak guna pemula begitu. Saya terus masuk sebab saya sudah biasa mengukur dan saya sudah tahu ukuran. Saya terus masuk, begitulah kedudukannya. Saya tidak lagi tambah-tambah campur di sana. Sebab kalau tambah campur ni kadang saya sendiri bingung. Jadi bagus terus ukur. Maksudnya ukuran itulah yang saya buat nanti di baju. Itulah sebenarnya semua ini pun ada skill. Jangan kamu bilang menjahit itu senang, menjahit itu mudah, menjahit itu. Kalau betul-betul ikut formulanya memang susah sangat. Tapi kita anggap dia sebagai contoh macam sekarang nih. Saya ajar kamu ini cara yang lebih mudah. Sebab kita belajar pun berapa hari saja kan. Kalau ikut betul-betul dia punya teknik mengajar ini bukan begini. Begini nih boleh cakap saya ajar ini untuk yang menengah sudah. Bukan asas. Sebab kalau ikut betul-betul asas, dia mesti pemula leher mau kena sukat, mau tolak campur lagi, ketiak mau sukat, mau tolak campur lagi. Jadi memang agak susah, agak lama kamu paham. Jadi saya terus simpan ukuran itu, itulah untuk dewasa, itulah untuk orang besar, untuk orang kecil. Oke, sekarang ini kita sudah siap bahagian badan baju. Kikik rasanya kamu sudah paham, tidak perlu saya ulang. Leher pun rasanya kamu sudah paham. Tapi kalau tidak paham boleh tanyalah apa lagi yang kamu tidak paham sebelum saya pergi kain dan sebelum saya soal kamu pula. Ada soalan kah? Gunting mana enggak ada. Okey, paham sudah baju kurung? Paham saya cikgu. Sekali di. Apa tadi tu? Yang lain, Palina paham kah Palina? Paham sudah cikgu. Ada buat sekarang nih Palina?
Sedang menjahit cikgu. Menjahit apa tuh? Kurung modern. Kurung asli sudah paham? Sudah. Tapi belum jahit lagi, baru potong kain. Kurung asli sudah paham? Sudah. Paham sudah. Saya mau Palina bagi penerangan dulu berkenaan dengan kurung asli. Boleh? Tapi cikgu saya punya pola sudah saya gunting. Tinggal yang di buku lagi lah. Di buku boleh sebab di buku tu pun sama lah dia punya ni kan sebab rasanya buku dan pola pun sama. Yang penting Ya, kamu cikgu. cara memotong, membagi, campur semua tu. Tapi cikgu kecapa. Tadi. Macam mana kira? Oh, ini je. Cikgu, Ya sudah. saya buat canting-canting ke dalam buku cikgu ni ya. Okey lah, sebenarnya kamu pun ada usaha juga untuk belajarkan sebab kalau tidak belajar rasanya kamu tidak minat pun buat benda tu semua. Tapi kamu ni di antara yang minat belajar lah, maksudnya ada prestasi lah kan sebab kamu sudah buat benda ni jadi kamu pun rasanya sudah hampir paham sudah Palina, betul tak? Faham sudah cikgu. Okay, sekarang ni saya minta kamu terangkanlah macam mana dapat A dan B, B dan C begitu. Okey, dah selesai tu. Kejap cikgu saya akan dari ABC dulu. A, B, C, D, E, F, G, H. Okey cikgu. A ke B adalah labu Bahu. ya. B ke C adalah labu tangan. C ke D adalah bufaan tangan. A ke E adalah labu baju. B ke H bukaan lengan. H ke I pisak atas, bahagian atas. F ke G adalah pisak bahagian bawah. Begini, saya ada soalan. Palina, Ya, saya ada cikgu. soalan. Ya, cikgu. Okey, sekarang ini nota kita bergantung dengan saya punya nota ni bergantung dengan gambar raja saya. Ya, Tapi cikgu. kalau kamu simpan gambar raja kamu itu tiada masalah. Cumanya saya takut kamu keliru bila kamu simpan A, B, C, D itu salah. Jadi mengakibatkan kamu punya pemahaman pun salah. Sebab semua ini dia ada perjalanannya di sini. Contoh A, B labu baju tambah 1 inci untuk basi. A ke C ukuran bahu tambah setengah inci untuk basi kedua-dua belah. B ke D ukuran bawah sama juga ukuran atas untuk baju kurung asli. Lebihkan 1,5 inci untuk basi dia bilang. Jadi kalau kau sudah lari daripada gambar raja saya simpan, maksudnya kamu sudah keliru di sini bahagian ini. Ya, cikgu. Saya punya gambar raja, saya punya pola saya simpan di grup hari itu untuk kurung asli. Ya, cikgu. Adakah? Ada, tapi indah saya Cuma kamu sebut tidak tersusun lah kan? ya, bisa dengar sudah mana letak AB dia tadi. Saya lukis macam juga. Kamu akan refer balik, kamu tengok balik di mana A dan B, di mana B dan D supaya kamu lebih paham. Sebab dalam nota saya ini bergantung kepada gambar raja saya juga. Ya, cikgu. Okey. Sekarang ni cuba terangkan macam mana pula dapat dada, keliling dada dan keliling punggung dan dapat pesak. Pisak atas dan pisak bawah. Ya. Okey. Untuk dapatkan pisak bahagian ada juga ni. Untuk dapatkan pisak bahagian atas, keliling dada, tolak bahu, Keliling dada. Keliling dada berapa? Keliling dada
Keliling keliling dada 38, tolak Ah, keliling dada 38 cikgu. ya. Bahu kau? 14,5. Okey. Terus? 14,5 kali 2, 29. Ah, 28 tolak 29 kita dapat 21/4. Tapi saya ambil 2,5 terus cikgu. Langsung besar sedikit. betul. Ya, Tapi bagi. betul kau nampak ni sebetulnya boleh cakap kau punya ukuran ni S. Betulkah? Iya, Kan? ya Betul. lebih kurang lebih. Iya. Ini kamu pokoknya ukuran ini betul. Jangan nanti bila jadinya menjadi kecil. Sebab tengok daripada ukuran pun ukuran ini S. Sebab kau punya Ya petak cikgu. itu baru dua suku. Maksudnya kecil lah itu dua suku. Ya. Untuk bawah pula kau punya bahu Untuk tadi bagian bawah, ya, bahu 29, punggung 40. Jadi berapa saya dapat tadi? 4 tolak 4 40 kita dapat 4. tolak 29 saya dapat 23/4. Bila Ya, dibagi dengan 4. ya memang agak sedikit sebenarnya. Tapi berserah kamu kalau kamu rasa ini ukuran yang sebenarnya tidak ada Saya masalah kasih juga. tambah 3 terus cikgu. Habis 2 garis lagi 3 sudah, saya ambil 3 saja. Okey. Ini bergantung pada ukuran. Itu saya cakap. Masa mengukur penting mesti ukuran itu betul. Melainkan kalau kamu suka dia memang jenis yang fit ataupun yang sempit. Tapi kebanyakan baju kurung ini memang besar. Rata-rata orang pakai baju kurung mesti dia lebar. Okey, tangan sudah paham lah kan? Leher sudah paham kan? Macam mana buat Ya leher? cikgu. Ya cikgu, paham sudah. Leher pun? Desi, mari tadi yang kau kacau-kacau itu pola mami itu. Sekejap cikgu. Saya cikgu saya ambil macam ni, dia punya pola leher. Gini. Saya buat macam Oh, ni. okey, cantik. Kalau tengok daripada Iya. gambar raja tu. Tapi kalau pastikan kau punya ukuran ni S, ikut yang kecil, jangan ikut yang dewasa. Ya cikgu. Okey, terima kasih Palina. Cikgu. Yang lain lagi ni saya tanya apa ya? Coba tampil siapa-siapa yang mau paham tu. Yang ada pertanyaan, ada kemuskilan yang perlu dibincang atau ditanya. Jangan segan-segan. Kita bagi ruang pada orang yang belum pernah bertanya ni. Saya tidak perlu panggil nama, tapi siapa-siapa yang tampil, yang ada persoalan pertanyaan tu silakan. Cikgu, selamat petang. Ya, selamat Cikgu, petang. yang bagian leher tuh cikgu, macam mana mau dapat ruangan leher tuh cikgu? Untuk leher, pastikan kamu jangan pening-pening lah. Sebenarnya menjahit itu saya cakap, kalau semakin kita pening, semakin kita bosan, semakin kita tidak minat. Tapi kita anggap dia perkara mudah sahaja. Jadi saya bagi kamu pemula yang paling mudah, tidak perlu pening-pening lagi. Saya sudah buat pun kemarin di sini. Tapi saya ulang balik. Oke. Untuk leher dewasa, pastikan buat gambar aja begitulah. Naik sini 1/2 inci. Dari atas ni ke bawah kita turun 3,5 inci. Baru garis. Untuk dewasa kita masukkan dia 3 inci. Garis terus. Itu kedudukannya. Lepas tu ikut kamu punya kreatif masing-masing untuk melakar menjadi dia cantik ni. Kalau saya ni macam tidak cantik pula.
Lepas tu lakar lagi dia ini mungkin. Kadang-kadang ada setengah orang itu dia mau dia punya leher tu bulat sangat. Maksudnya bulat betul. Ada juga orang suka yang serong sikit. Jadi makanya di sini main peranan. Kalau kamu rasa orang tu dia mau serong, pastikan dia beginilah kedudukannya. Tidak payah bulat. Tapi kalau orang mau bulat, pastikan dia bulat begitu. Kita gunting dia. Inilah leher bagi orang dewasa. Inilah lebarnya. Cantik kan kedudukannya? Siapa tadi bertanya tuh? Saya Cikgu. Nanti kamu buat salah pula untuk budak. Sebenarnya budak ataupun size S ini dia punya kedudukan begini. Untuk buat pun lebih kurang sama juga. Karena memang setengah inci. Tapi turun ini cuma 3 inci sahaja, jangan lebih. Masuk pun ini cuma 2 inci setengah sahaja. Saya sudah ada pemula di dalam tu kan. Saya ingat dalam nota kamu ada, sudah saya simpan sana. Inilah kedudukannya untuk size S. Bakar dia begini. Lepas tu ini pun bulatkan lagi dia. Jadilah dia. Kita gunting begitu. Inilah leher S. Ini beli cakap L ataupun XL size. Tidak sama kan? Boleh nampak bedanya kan? Ini kecil, ini besar. Tapi ukuran ini saya sudah simpan di dalam nota saya itu. Kamu boleh repair balik dalam nota. Siapa tadi bertanya? Saya ini? Iya, saya Cikgu. Paham sudah. Sekarang ada buat baju kurung asli kah? Baru polanya Cikgu, habisnya ada kain saya. Oke, boleh share dengan kita kah? Sampai mana sudah kau buat sekarang nih? Ada gambar? Saya belum paham lagi betul Cikgu yang bagian pesak punya itu. Cuma banyak itulah. kali saya ulang pun, saya kurang paham kalau yang bagian situ. Sekarang kau punya, ada kau buat ke sekarang nih? Sekarang yang nota saja saya ada di depan saya punya pola belum siap betul. Oke, sekarang ini kita ulang balik. Kau punya labu berapa? Labu, pajak Cikgu. Labu berapa? Labu baju. Labu baju 24, saya tambah 1 inci 25. Memang saya kasih pendek tuh Cikgu, tidak sampai peras lutut. Budak-budak kayak ini? Iya, bukan juga lah budak yang sumandak. 24? Ya. Pendek tuh. Paras punggung tuh Cikgu. Ini saja Tapi panjangnya. Tapi saya tambah 1 inci untuk basi. Rasanya kalau baju kurung, rasanya terlalu pendek kalau baju kurung. Biasa baju kurung ini mesti melepasi lutut ataupun betul-betul di lutut.
Itu kalau fashion baju kurung. Takut nanti bila kamu jahit Oh. dia baju kurung, nanti orang ketawa, "Ai, ada pesak tapi pendek pula." Lebih baik Oh. kalau buat baju kurung, dia panjang sedikit. Baju istilah mesti dia panjang melepasi lutut atau di atas lutut. Oke. Boleh tambah kalau Jadi kau boleh kasih rasa panjang lagi lah itu, Cikgu. 24, kau rasanya paling pendek pun boleh kau simpan 32 lah. Itu pun masih pendek kalau tinggi orang Oke. itu. Kalau orang itu dalam umur dalam 16 tahun atau 13 tahun rasanya dalam antara 32 atau 33 panjangnya. Barulah nampak dia baju kurung. Kau punya labu saya simpan Oke. sini 36 Ah, lah. Kau punya bahu? Oke. Yang bahu 17 tapi saya tambah yang setengah inci itu 18 saya simpan, Cikgu. Silap sudah nih. Kau budak ini Astaga. budak kah atau orang dewasa? Besar badan dia? Jadi terus saya simpan 18. Rasanya tidak beres itu. Sebab apa? Umur dia berapa? 23, Cikgu. 23. Dia punya berat? Ada gambar kah itu Nah, saya budak? tidak tahu oleh yang berat. Ada gambar dia? Ada juga, Cikgu, tapi terformat di telepon saya, Cikgu. Biasanya kalau budak nih bahu paling besar pun, saya rasa paling besar pun dalam 14 lah. Ataupun 15. Melainkan dia gemuk. Kalau gemuk pun paling... Nah, beginilah, Cikgu, saya ambil ukuran saya, Cikgu. Oke, saya tunggu sekejap. Biar ukuran yang betul, nanti sudah kamu ambil, maksudnya benda itu betul-betul. Supaya kamu tahu pula. Oke, untuk ukuran kau berapa? Labu baju berapa? Saya labu baju 34. Oke, bahu? Bahu 18. Jadi itu belum lagi campur yang apa, Cikgu? Itu basi. Itu pun panjang tuh. Campur 19. Betul kah? Tengok, kau nampakkah saya? Kau nampak? Panjang. Ya. Saya tunjuk Nampak. cara coba untuk sukat bahu, pastikan bahu tuh dia betul-betul di atas bahu. Sebab kalau keluar sedikit, jadi bahu tuh akan jatuh. Jadi untuk mengukur bahu, pastikan kamu ukur itu, ini budak umur 9 tahun, pastikan bahu dia paling besar pun dia 12. Paling besar pun. Budak. Kalau saya ini, saya suka saya punya bahu 15 sahaja. Tidak boleh besar. Kalau besar, mengakibatkan baju kamu menjadi melebeh. Kalau bahu jatuh, semua akan menjadi tidak betul. Bahu sangat main peranan nih. Kalau baju kurung. Sama juga dengan fashion-fashion lain. Itu sebab bahu sangat penting menyukat. Macam saya punya bahu ini, saya suka center sangat di sini. Di sini saya suka bahu saya. Makanya 15 saya punya bahu. Memang saya suka 15. Atau paling besar pun saya simpan 15,5. Dia memang betul-betul di atas bahu ini. Kalau kamu ada baju yang kamu rasa selesa, itulah baju kamu suka. Kamu buat ukuran. Paham kan? Kau punya bahu berapa? Saya punya baju, Cikgu, mungkin saya silap kali B ini kalau begini. Kasih turun lah 17 kalau contoh. Habis kan Cikgu cakap kalau 18 tuh terlampau turunkan. Tidak pernah 17 saya... lah itu kali. Mungkin kau punya ini simpan 16 lah.
Kau Tapi tidak saya gemuk, sendiri yang ukur Beni Cikgu, tidak ada yang menolong. kau punya berat berapa? Ada 80 kilo kah berat? Apa? Berat kau berapa sekarang? Kalau 80 kilo, saya pasti memang bahu 17 atau 18. Tahu. Berat badan Berat badan 64. 64. Ya, Nah, rasanya salah kau sukat nih. Mungkin paling 15 sejak kau punya bahu. 15. Ataupun Oke. paling 6 bahu. Lepas itu labu tangan berapa? Labu tangan 20. Oke, buka tangan. Bukan tangan, saya selesai dengan 11. Oke. Bukan Keliling tangan dada. 11. Keliling dada. Keliling dada 40. Ini keliling punggung. Keliling punggung. Ajak Cigu. Tidak. Punggung saya Cigu 40, tapi saya kasih bagi yang kelonggaran punya saya kasih tambah 4. 5 inci 45. Untuk kelonggaran sudah itu. Kau punya dada tadi 40. Dada 40. Oke, di sini baru balance dia punya ukuran. Longgar sudah itu Cigu. Terus saya kasih yang kelonggaran di bagian dada saya itu. Oke, maksudnya ukuran ini sudah balance, sudah oke. Oke. Tapi sebenarnya itu nampaknya, tapi saya tidak pasti macam mana ukuran badan kau. Mungkin kau besar bagi punggung, rasanya sesuai lah 45. Kalau bahu memang saya rasa kalau 18 atau 17 sudah terlalu jatuh. Memang sesuai kau simpan sana ataupun 15,5. Dua ukuran ini sesuai rasanya. Oke, sekarang ini kita buat labu. Iya. Labu tadi 24 kan? Tidak, ya 34. Tapi 34 ini macam di paras paha saja kan? Betulkah? Di paras paha saja kan? Tidak. Karena sudah itu Cigu. Yang bagian lutut sudah 34. Oke lah, kalau kau rasa kau selesa ukuran begini tidak masalah. Mungkin ketinggian mungkin kau ini tidak berapa tinggi kan? Iya. Tapi rasanya bagus ubah sedikit lah, 36. Sebab kalau 34, rata-rata orang ini baju kurung asli memang dia nampak sedikit panjang. Kalau di atas dia macam akan macam tidak sesuai ataupun tidak ngam baju kurung. Oke. Ini bergantung pada kesukaan juga. Kadang-kadang ada orang suka pendekan. Dan saya suka 40. Sebab saya punya ukuran, coba bilang. Untuk mengukur kurung, bagi saya suka ukuran saya itu sampai 40. Coba 40 inci. 40 inci, di mana 40? Pastikan kamu suka itu kamu berdiri tegak. Nah, itu sebab saya cakap tadi, baju kurung biar dia melepasi lutut. Ataupun di lutut, ataupun di atas sedikit lutut. Kalau sudah di sini, dia nampaknya sudah tidak sangat sesuai baju kurung. Sebab baju kurung ini biasanya dia panjang sampai melepasi lutut. Ataupun betul-betul di atas lutut. Untuk panjang saya ini, saya suka 40 panjangnya baju kurung. Oke, Cigu. Kalau kau rasa sesuai,
Oke lah, sebab ini bergantung, fashion ini sebenarnya bergantung pada kesukaan masing-masing. Ada setengah orang suka pendek pun tidak masalah. Cuma kalau bagi saya, bila pendek benda itu tidak menjadi baju kurung. Bagus buat begitu modern. Maksudnya fashion itu sudah maksudnya kita kan. Tapi Oke. semua pada kesukaan. Sekarang ini kita beralih kepada kita ukur dada. Dada. Nah, dada tadi Keliling berapa? dada. Keliling dada saya Cikgu 40. Oke. Kemana kita dapatkan dia punya pesak? Ini yang saya tidak paham betul Cikgu. Balik-balik saya. Oke, sekarang pun tidak paham juga ini pesak ini. Sekarang ini saya sudah dapat kau punya ukuran. Kau punya bahu 15. Coba kau catat sana 15 kali 2 kau dapat 30. 30 Iya. tolak bilang kau punya keliling dada 40. Iya. 30 tolak 40 menjadi 10. 10 dibagi 2,5 untuk bagian pesak atas. Di sini kau dapat 2,5. Oke, kau bilang kau punya punggung 45. 30 tadi kau tolak 45. Iya. Tolak 30. Kau dapat 15. 15 ini kita bahagi 4 lagi. 15 bagi 4. Kau dapat 3,75. Nah, karena satu hon lagi sudah jadi 4 inci. Sini. Kalau terus kasih pergi 4 inci boleh kah itu Cikgu? Oke juga, sebab apa? Kalau sekadar satu hon ini rasanya tidak perlulah mau ikut ukuran itu. Bagus tambah saja. Maksudnya dia ada dari 4 inci supaya kamu tidak bingung. Jadi maksudnya sini atas 2,5. Iya. Ada sudah. Jangan silap bahu kau itu cuma 15 ataupun 15,5. Kalau kau mau pendek, ambillah ukuran 34. Tapi kalau kau mau lagi cantik, menjadi fashion itu menjadi, kau simpan 36 panjangnya. Paham sudah saya ini? Kita alih kepada kain pula. Kain sudah paham? Oke. Kain kau sudah pandai buat? Iya. Oke Cikgu, paham sudah? Oke. Sekarang ini kita beralih Ya, pada sudah. siapa lagi mau bertanya? Silakan. Paham sudah? Oke. Kita bagi ruang pada yang lain pula. Siapa lagi mau bertanya? Selamat petang, Cikgu. Ya, petang. Cikgu, bagian apa itu? Leher. Macam Ya. mana mau ambil? Macam mana mau Macam ukur? mana? Yang lubang leher, lubang leher kepala. Sebetulnya kita tidak perlu sukat-sukat. Kadang-kadang dari sukatan pun kita boleh silap. Bagus kita masuk terus. Maksudnya jadi terus. Akan saya Jadi bikin berapa? biasanya berapa itu biasanya ukuran? Bagus kejap ah. Ambilkan dulu. Saya ulang semula lah kan buat leher ni. Untuk leher, pastikan ini naik, buat gambar aja turun begini. Turun begini. Bila turun, pastikan naik dia 0,5 inci. Naik dia 0,5 inci. Ini untuk ukuran dewasa. Ini sampai sini kita kasih dia 3 inci.
Ini sini kita ambil ukuran 3 inci. Untuk dari sini ke bawah kita ambil pun 3 inci. Sepatutnya 3 inci setengah turun nih. Ini untuk orang dewasa 3 inci setengah. Kita naik sana setengah inci. Lebar ini 3 inci. Untuk buka bawah ini, untuk dewasa, kita bagi lubang dia 4 inci. Sekarang ini saya tunjuk betul-betul. Sepatutnya kita belajar ini sudah limpas pun, tapi tidak apa, kita ulang-ulang balik. Supaya kamu lebih paham. Tiada artinya belajar kalau kamu tidak paham sebenarnya. Tapi saya suka itu sebab saya suka kamu bertanya supaya kamu lebih paham. Saya buat terus untuk potong leher nih. Sebab mungkin kamu tidak di sini pun kamu tidak paham. Untuk buat leher baju, pastikan paling ini kasih rata, ini buat tanda dia. Kalau tidak tanda pakai gunting, boleh kamu buat pakai kapur saja. Ini pun sama juga. Kalau tidak pakai gunting, guna kapur pun boleh. Pastikan ini baju sudah buat dia begini. Maksudnya ini sudah tengah-tengah. Oke. Ini kamu sudah buat lakarannya. Kalau boleh bagus kamu buat sekarang supaya nanti besok-besok kamu tidak lupa. Sebab apa ini kalau benda ini lupa, kamu kan tidak paham macam mana cara buat. Ini yang penting. Sebab ini kalau boleh sampai bila-bila itulah kamu pakai. Oke, kita dapat ini baju dewasa, ini dewasa bukan budak. Yang dia punya tanda tuh simpan di sini dan baru dia lukis. Lukis dia terus supaya kamu lebih paham. Ini untuk dewasa punya leher ya. Jangan silap sebab ini besar dia punya leher. Sudah kita buat begitu tanda begitu, guntinglah di situ. Ini sesuai sampai XL pun tidak ada masalah. Sebab ini memang leher orang dewasa. Turun bukaannya ini memang 4 inci. Ini 4 inci. Paham kan? Sudah jadi. Leher baju kurung. Lambat aku punya suara juga. Memang gitu lah. Paham? Paham, Cikgu. Taunya aku punya cakap tuh. Siapa lagi? Siapa lagi ada soalan? Boleh tanya.
Marini, ada soalan Marini? Jakunin ke itu? Jakunin. Tidak dengar suara, buka mic. Oh, Batang, cigo. Ya, petang. Saya Pon Nambirang. Bertanya dengan bagian ini pinggang yang pakai getah punya. Belum pernah pasangkan, mau tanya apa macam apa pasang? Buat pinggang? Iya. Pakai getah. Tidak jelas. Kan itu Scott, kami guna gata saja, tidak kami pakai zip. Apa macam pasang itu? Zip kita perlu ada zip. Sebab kalau tidak guna zip, masalahnya macam mana mau masuk? Dia mesti ada zip untuk skirt. Kita sudah belajar dari awal kan? Kita sudah belajar apa? Kita sudah buat skirt. Dua skirt sudah. Dua skirt sudah kita siap. Oh. Kita sudah jahit ada zip. Kita ada zip. Kita Jadi ada pasang getak. Kita ada belajar pasang getak juga. Oh. Yang belum pernah buat ini itulah kami tanya. Itulah saya tanya. Maksudnya nih terlepas pandang lah dia nih. Mungkin dia tidak ikut dari awal dahulu yang kita yang kita buat pinggang. Gila. Iya, memang kami tidak ikut itu. Habis kan satu telepon sejak kami guna. Tidak berapa jelas lagi. Nah, itulah. Ya. Ya. Bah. Oke. Jelas semua pasangan dari rasanya kalau kamu terlepas, rasanya begini, untuk cadangan saya lah. Kalau saya perlu kamu lagi khusus atau kamu mau lagi, rasanya saya tidak masalah lah untuk kamu ulang balik. Kita ada sesi menjahit juga untuk kumpulan 8. Mungkin kita buat ini selepas. Mungkin saya target di sini dalam 2-3 hari bulan akan datang. Bergantung dengan Argan Azalia yang bagi tarik itu nantilah. Fokus saya akan start, jadi saya pastikan tarik itu sudah berlalu dan saya baru buat kelas. Saya tidak buat di awal ini, saya tidak boleh buat dalam 25, 26, 27, rasanya tidak sempat. Sebab kita mencari kurang dalam 25 atau 20 ke atas 25. Sekarang sebenarnya terlalu sedikit. Kalau dulu kami buat kursus selalu peserta dalam itu 40 orang. Sebab kami punya target ini, maksudnya biar sekali kursus itu ramai dan fokus kami biar cepat. 115 orang ini biar cepat habiskan. Jadi akan datang kami akan buat kursus lagi, tapi selepas Dr. Suraya datang kudat, selepas itu baru saya simpan tarif. Jadi kalau kamu yang terlepas ini, rasanya kamu belum paham kan? Rasanya kamu perlu belajar lagi, lakukanlah. Ya. Biasalah, kadang benda baru ini, kalau benda itu baru memang kamu masih lagi bingung-bingung. Ya, bingung keliru lagi. Ya, rasanya kalau kedua, mungkin kamu akan lebih paham lagi. Ya. Ikut lagi nih kalau ada. Ya, kita ada, tapi ikut lagi. Pak tarik, saya akan berbincang dengan Dr. Suraya dahulu untuk tetapkan tarik lah bila tarik kita mula nanti.
Sebab kalau rasanya kamu hadir khusus nih untuk 6 hari ini kamu belum lagi dapat apa yang kamu mau, rasanya perlu lagi kamu belajar balik. Sebab apa? Ya, Kalau betul. pun dalam masa kita berapa jam ini memang tidak bisa berulang sudah. Ya, Sudah terlalu sedikit. ya, terlampau singkat. Buat sekarang nih untuk latih balik kamu supaya kamu lebih paham lagi. Tapi kalau kau bilang aku langsung tidak paham, itu maksudnya kamu belum dapat lagi menerima sepenuhnya apa yang kita belajar beberapa hari sudah, dan kamu perlu belajar lagi balik atau join lagi balik. Telepon. Aku tiada cuti dah cakap. Jadi tiada masalah, join sajalah semula. Untuk kedua kali tiada masalah, cuma hanya bagi saya lah rugi lah kan. Mau bayar iuran lagi, mau hadir lagi balik, mau ambil masa lagi begini. Tapi kalau kamu rasa juga tidak dapat juga, maksudnya tidak juga paham dengan apa yang ada ini selama beberapa hari ini, oke, kami silakan kamu ikut lagi akan datang. Untuk kamu lebih paham lagi. Oke, makasih. Dalam online ini cabaran macam-macam, lain lah tidak bagus, putus lagi, lepas itu tidak boleh nampak sangat-sangat, tidak boleh mengikut betul-betul. Jadi memang banyak sangat kekangan. Tapi kita punya program ini tidak terhenti, itu sebab kalau sudah kamu join dalam Argan Azalea ini, sampai bila-bila pun program kami ini akan bergerak. Mungkin satu masa kita akan buat kelas jahitan ini bersemuka, hadir di kelas. Satu masa, sebab sekarang nih untuk makluman kamu semua pun kita maklum bahwa kekangan kita ini oleh sebab COVID, oleh sebab pandemik COVID nih, itu sebab kita tidak boleh bersemuka. Tapi syukurlah Argan Azalea ini, walau sekalipun benda masih kita boleh buat khusus, contoh macam online. Jadi untuk sekarang ni kata orang kena akur lah, sekurang-kurang walaupun kita diam-diam di rumah, walaupun COVID, walaupun PKP semua, kita masih boleh belajar. Tapi kalau rasanya kamu ingin lagi serta untuk akan datang, silakan. Untuk kedua kali tiada masalah, untuk ketiga kali pun tiada masalah. Cuma untuk ketiga kali kamu pakai atau guna nama suami, nama anak. Sebab Argan ini dia mensyorkan orang komuniti itu semakin banyak. Bukannya orang yang sama saja. Jadi kita bantu tuh biar berlainan orang. Bukan orang sama saja. Tapi kalau kamu pandai macam Liliana, kedua dia pakai nama dia, ketiga, keempat dia pakai nama suami, nama anak, tiada masalah tuh. Oke, ada lagi soalan? Hari ini pun rasanya kita terpaksa berhenti awal lah. Kan rasanya pun kamu pun sudah bosan. Tinggal lagi kamu ambil ilmu ini, mungkin kamu akan buat. Saya rasa memang kamu sudah ada semangat nih. Tinggal kamu bilang orang mengorak langkah lagi. Sebab benda bila sudah masuk, otomatik aura tuh kita akan mencari apa benda yang kita perlu buat. Sebab ada saya rasa dalam firasat saya ada dalam 7-8 orang yang semangat betul sekarang ini. Yang lain saya tidak tahu lah, sebab yang lain dia tiada respon, terus diam, tiada soalan. Tapi yang pasti ada dalam 7 orang, 8 orang, 9 orang ni yang saya nampak ada semangat. Kalau ada soalan lagi boleh tanya sebelum berakhir. Kita ini tinggal berapa minit lagi. Kita ada masa setengah jam lagi. Kakak
Ain, apa tadi, Nur Ain dan Nur Anis. Guru kelas, ada ketua kelas Terus- tadi siapa namanya? Terus pergi kain lah cikgu. Hah? Terus pergi kain lah cikgu. Nanti kehabisan masa. Oke, pergi kain. Oke, sekarang ini kita, tapi kain ini sebenarnya dalam berapa menit saja, tidak lama pun. Untuk kain, pastikan kamu punya panjang kain, simpel lah, macam saya punya panjang kain, saya suka 40 inci. Saya suka 40 inci, supaya panjangnya itu melepasi, apa nama, betul-betul jadi, sebab kalau panjang sekali pun tidak ada masalah. Sebab panjang ini, kalau panjang pun kita boleh lipatkan. Tapi saya jarang lah, ataupun saya tidak pernah lah buat begitu. Dia panjang itu betul-betul. Itulah panjang kain. Tidak pula terlalu panjang. Kalau terlalu panjang, dia mengakibatkan kamu punya pergerakan itu akan terbatas di situ. ke B adalah labu kain. Kamu kena ingat keliling pinggang. Contoh saya punya keliling pinggang ini 36. Ini betul-betul saya punya pinggang 36. Sebab saya ini sebenarnya berat pun sudah dekat 70. Jadi pinggang pun sudah besar. Sebab anak saya pun sudah 8. Kalau belum kenal saya ini anak 8. Jadi bila 8, perut pun sudah menggelebeh begini. Kan? Jadi saya punya pinggang 36, kita bagi 4. Kita dapat 9. 9 kita tambah 1 inci untuk getah ataupun lisu. 1 inci lagi. Jadi maksudnya 10 inci untuk bahagian ini. Untuk bahagian pinggang, besar pinggang 10 inci. Lepas itu turun di sini setengah inci. Sebab kedudukannya itu biar dia ada sedikit perubahan daripada tidak lurus. Sebab kalau lurus dia tidak akan cantik kain tu. Kalau tukang jahit mesti dia tahu ini, benda ini memang penting, mesti turun. Oke, sekarang sudah dapat kita punya ukuran pinggang 40. 36 bahagi 4 tambah 1 inci menjadi 10 inci. Oke, di sini pun main peranan kita punya garis punggung. Tapi biasanya lah kan ada setengah-setengah orang garis punggung ni dia tidak kisah. Dia main letak garis saja. Tapi saya biasanya saya suka juga. Saya selalu ambil saya punya garis punggung 9. Bila 9 masuk terus. Saya punya keliling punggung untuk baju kurung saya suka 44. Jadi 44 bahagi 4, 11. 11 masuk terus. Untuk bagian bawah ni, walau sekali apapun ukuran, apapun pesen. Kalau pesen dia semakin begini, semakin kecil di bawah, semakin besar kamu tambah untuk masukkan itu. Macam sekarang ni saya punya punggung 44 bahagi 4, 11. Okey, untuk ini ke sini kita mesti ini tolak dia setengah inci. Kalau 11 kita dapat sini tinggal 10,5. Sebab mesti kedudukannya itu tidak menggelebeh, dia mesti masuk sedikit, walaupun sedikit. Jadi maksudnya sini 10. Nah, Ibu, saya tidak nampak. garis. Sudah? Ibu, saya tidak nampak. Beginilah kedudukannya ini. Nampak? Okey, untuk ambil dia punya kipas, sebetulnya yang kita belajar ini maksudnya dia baju kurung asli, baju kurung kain kipas tepi.
Untuk kipas, pastikan kamu punya ukuran itu ikut kau punya garis punggung tadi, cuma naikkan dia 0,5 inci untuk basi nanti. Saya punya panjang 40. Garis pinggang, garis punggung ini 9. 40 tolak 9 tinggal 41. Ada 41. 40 tolak 9 je lah. Puluh tolak 9. Kita dapat 31 inci. Tapi oleh sebab kita tambah lagi 0,5 inci sini, dia mesti naik sedikit untuk kita jahit. Jadi maksudnya 31,5. Untuk dapatkan sini, jangan bingung-bingung lah. Terus kasih sama dengan panjang ini. Ataupun tambah lagi 1,5 inci sebab kita punya basi. Oke, untuk kain, kena ingat kain kita punya basi tidak besar. Sebab kebanyakan kain kita jahit. Untuk jahitan skirt, biasanya kita jahit ya begini, kecil saja. Jadi untuk pelapik skirt ini ataupun jahitan skirt ini perlu kita basi dia paling-paling pun 0,5 inci. Atau lebih cantik 1 inci. Sebab kalau 1 inci panjang tidak masalah, kita boleh potong. Jangan nanti dia makan pergi labu kain pula. Kan, jadi biar dia besar supaya senang kita olah kain tu. Kalau panjang sedikit pun boleh gunting. Paham sudah Marini? Apa kau buat sana tuh Marini? Sedang mendengarlah tuh Cikgu cakap Tidak buat pola kah sekarang nih? Tidak melangkah di kertas, di pattern, di buku? Eli, sudah kau jahit Eli? Menjahit. Sedang menjahit kami. Ada sudah siap? Belum lagi. Belum lagi. Paham sudah macam Satu mana mesin cara saya pakai. Yang penting ada jahit. Meskipun tidak ada masalah. Yang penting kamu sudah paham. Dan lagi sebenarnya menjahit itu di awal tubuh. Jahit tangan baru dan di mesin pun tidak ada masalah. Sebab apa? Bila kamu tangan Ya, kamu akan tahu di mana. Saya busy. Curi-curi sambil buat. Ya betul. Penting ada semangat belajar. Satu mesin saya dipakai. Ya, yang penting semangat belajar tuh ada. Ada khusus kalau sebenarnya kita tidak paham apa-apa. Malasan. Ini. Siapa lagi ada soalan?
Si Rosmi pun senyap. Mana Denny? Panggil si Rosmi, Kak. Panggil si Rosmi. Berhabis tuh dia sekarang. Pagkakutan ya dia. Apa nih lah dulu itu anak diajarin. Coba Eli, boleh share apa yang kau buat di situ? Pagawi Mar. Oh, Cigu, gimana pasang tuh yang kipas dalam tuh Cigu? Kalau mau kasih cantung di bagian skirt tuh. Pasang skirt, Cara untuk mencantum tuh kipas apa skirt tuh Cigu. kalau sudah siap nih memang sudah agak susah lah. Yang Kalau dari kipasnya itu Cigu mau kasih cantum di apa? Di skirt tuh, di labu skirt, macam mana mau kasih pasang? Macam inilah sambung. Sudah depan dan belakang kain tuh, kipas itu kita buat dia sebelah kiri. Sambung dia sebelah kiri. Mungkin kau terlepas pandang lah masa saya jahit ini kan. Itu sebab kadang-kadang kalau belajar ini kita kena tumpu. Kita bilang orang kena masa tu kita bagi. Supaya kita tidak terlepas part-part mana yang penting. Contoh macam saya jahit ini, rasanya tak akan jadi kain ini kalau saya tidak jahit kan. Inilah yang saya ajar beberapa hari ini. Kalau mau ungkai balik pun bukan senang, mau buka balik lagi kan. Tapi yang penting kamu paham kipas tu di sebelah kiri. Lepas tu untuk jahit kipas, tanda ini saya sudah tunjuk dari awal kan, dia mesti kena jahit sini dulu, lepas tu jahit sini dulu, baru sudah berbentuk tu, baru sambung di kain. Dapat tadi tu saya ini. Untuk lebih pasti, kalau kamu rasa kamu ada masa, kamu boleh jumpa saya satu persatu. Tapi jangan berkumpulan. Satu persatu yang penting kamu tiada masalah kesihatan lah. Nah, kalau kamu duduk di Kudat ataupun di mana-mana daerah Kudat yang dekat dengan saya, sebab saya duduk di Pekan Kudat, betul-betul di Pekan. Tapi kamu tidak payah berkumpulan lah, datang satu orang atau dua orang. Saya boleh tunjuk macam mana cara untuk lebih detail lagi berkenaan dengan apa saja pelajaran yang kamu lupa. Kalau rasanya kamu minta tunjuk. Wah, terbaiklah Cikgu. Ada apa lagi mau tanya pergi kedai? Ya, sebab apa? Bila tunjuk online begini mungkin tidak detail sangat. Sebab apa? Pertama lagi line ini tidak cantik. Kedua ni kadang-kadang jauh sangat tu kamu tidak fokus. Ya, kadang-kadang tidak nampak. Tapi terbaiklah Cikgu. Ada apa lagi mau boleh tanya pergi kedai? Saya mau kamu tu lebih paham dan lebih tahu passion-passion yang kita belajar ni. Ya, terima kasih Cikgu. Tiada guna yang kita belajar ni sekadar bilang orang melepas batuk di tangga saja. Itu pepatah Melayu. Kalau boleh saya mau kamu belajar dua ini dan kata orang dari dua ini kamu akan dapat lagi akan datang. Maksudnya dengan asas yang kita belajar sekarang untuk makluman kita belajar asas. Jadi sudah belajar asas mungkin kamu akan lebih tahu lagi macam mana buat baju kurung moden, baju blouse, baju koprat, baju jubah. Inilah basicnya, inilah permulaan baju kurung moden. Jadi kalau saya jemput kamu kalau kamu rasa kamu ada kesempatan untuk datang sini, tidak ada masalah, saya boleh tunjuk terus direct dengan kamu. Tapi jangan berkumpulan, sekadar dua orang datang, tidak ada masalah. Oke Cikgu, nantilah ada masa.
Saya ini Ketemu jauh janji. di kampung. Bung. Tidak jauh di Metumbung, dekat sejak. Iya, badi tunggu. Saya sih sudah siap baju kau kasih. Dapat Metunggung tidak jauh sangat pun. Lagipun kebanyakan orang Metunggung kalau membeli belah mesti turun di Kudatkan. Iya. Nah, jadi rasanya tidak jauh sangat. Kalau kamu sudah ada kain di sana dan kamu perlu potong, kamu boleh datang sini. Boleh datang tempat saya terus. Tidak ada masalah, saya akan tunjuk. Di mana kedai Cigo sekarang? Saya betul-betul di Pekan. Di Pekan Kudat. Kalau tahu bekas Kudat Hotel lama dulu, itulah tempat saya sekarang. Sana. Di Pekan Kudat, betul-betul center di Pekan. Tidak jauh di Dewan Tahu kan kan dulu Gama. Kudat Hotel? Apa Cigo? Apa nama kedai Cigo? Di atas. Di atas. Apa nama? Itulah sebenarnya saya paham juga kekangan ini. Tengoklah macam sekarang ni lain kita pun cantikkan. Jadi kita sangat memahami situasi ini. Pun suara kadang-kadang berdengung. Lepas tu gambar pada hilang. Saya faham. Tapi sudah saya bagi kamu sedikit kalau kamu perlu, kamu boleh datang jumpa saya, tanya saya face to face. Kamu bawa kain, kamu minta ukur sekalipun tiada masalah. Boleh. Ya, Cigo. Apa nama kedai Cigo tuh? Cigo, apa nama kedai? Perusahaan Emma, nampakkah di sering jalan yang besar? Ada nampak? Dekat Dewan, bersebelahan Dewan Tun Mustafa. Ya. Nama Engleri Pengantin. Jangan loh, Jen. Ada macam kelapa lagi. Di kebun. Di kebun nih, cari lain dulu. Kalau disabarkan, Di ya atas sangat. bukit ada lain. Inilah sebenarnya yang perlu kita highlight dengan kerajaan. Kalau boleh sistem internet ni kena baik. Dari zaman dulu sampai hari ini Sabah ini sangat terpencil. Dari Iya, apa betul. segi pun, dari jalan pun sama, daripada talian internet pun sama. Kalau di Semenanjung, kalau di Semenanjung, terutama di lain tempat, sekalipun di kampung dong punya talian internet ini cukup baik. Tapi kita di Sabah ini cukup sedih lah. Ya, betul. Sekarang pun saya di atas Bukit Cigo, cari lain dulu. Halo Cigo. Kesian kan? Dia ada Nampak- Suraya nampak keadaan situasi kita belajar sekarang nih. Kalau dia ada sekarang nih baik sangat. Cigo, Tapi tidak apa, kita punya program. Ada kipas semua lagi di Jen. sawit. Cigo, nampak pokok sawit. Saya di atas bukit Cigo. Betul, kesian sangat-sangat. Ngambil sesuai dengan keadaan. Jangan burul. Punya program ini. Bila kena rakam, mungkin ada orang-orang tertentu yang highlightkan benda ini cukup sangat-sangat. Ya, ngambil Apa itu. ini adalah satu daripada kekangan lah kita semua. Ada kipas semula jadi. Kalau Yang orang, Ada perhatian kepada yang ya betul. Aduh. Cari lain sejak ke sini di Bukit Cigo. Dengan nyamuk-nyamuknya Ya. sekali. Di hurung nyamuk sudah aku Cigo. Oke, kita ada berapa menit lagi. Kalau ada soalan boleh tanya. Ngam tuh Cigo. Mana baju kurung? Jila baju kurung. Aduh. Inilah. Ini baju yang sudah kita siap.
tes F, tes M. Ini saya inilah baju yang telah kita siap. Tesnya pun walaupun saya tidak sempat setrika bagi dia halus, kurang-kurang sudah jadilah. Inilah dia. Kita punya kursus nih setakat inilah, maksudnya hari ini sudah kita las. Kita tiada lagi acara lain lah, cuma tinggal lagi yang kamu buat. Kalau ikut kontes tuh, ikut pertandingan tuh, kamu create macam mana saya beritahu tadi, dan mungkin contoh-contoh saya akan beritahu di grup. Tapi sebelum berakhir saya kena panggil dulu ketua kelas kita lah. Siapa ketua kelas kita nih? Saya Cikgu. Saya Nor Cikgu. Ba, diminta on Nuranis kan? ya. Nuranis. Cikgu, ya saya. Saya di atas pokok. Astagfirullahaladzim. Aduh, sedihnya. Di atas bukit itu. Bagusnya ada usaha. Cari lain juga. Satu contoh sebenarnya apa semangat kita mau belajar. Sekalipun naik pokok, orang masih juga mau belajar. Ya, Mbak. Jadi untuk petang ini saya rasa perlu bercerita ataupun saya perlu untuk sedikit ucapan ataupun kata dari pelajar sebagai salah satu wakil pelajar di sana, sebagai mewakili ketua pelajar. Jadi saya mau ke Anis ini untuk bercerita serba sedikit lah berkenaan dengan kita punya program ini. Jadi saya rasa dipersilakan Pak Anis. Ya, saya untuk Cikgu. bagi sedikit penerangan. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat petang dan salam sejahtera. Cikgu, Waalaikumsalam. Ya, sebelum saya memulakan ucapan, saya ingin membaca sebuah pantun dulu, Cikgu. Boleh kan? Berpantun dulu kita, Cikgu. Silakan. Kita rileks. Bagus. Habis dari pagi sampai petang ini lain saya ke laut saja, Cikgu. Jadi saya mau pantun-pantun lah sedikit. Bekipas-kipasnya ada nyamuk. Bagus, betul. Silakan. Jambangan bunga cantik di karang. Dihias indah si anak dara. Pemanis. Selamat datang. Awal bismillah pembuka kata. Begitu pantunnya, Cikgu. Kipas-kipas dulu, aku ada nyamuk. Ya, tapi kalau saya pandai pantun. Saya pandai jawab. Saya tidak pandai pantun. Ya, terlebih dahulu saya ingin memanjatkan kesyukuran kepada Allah dan rahmat dan izinnya. Dapat juga kita melaksanakan kursus jahitan online kita ini, Cikgu, dengan jayanya. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk merekam ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua yang terlibat. Khasnya kepada Cikgu Emma, Alhamdulillah. Miss Suraya dan Argan Azalia khasnya dengan jayanya. Alhamdulillah. Terima kasih saya ucapkan. Ya, terima kasih saya ucapkan kepada peserta yang telah menyertai program ini. Sesungguhnya program ini tidak berjalan lancar kalau tiada penyertaan kita semua ya kawan-kawan. Tahniah semua karena dapat juga kita mengikuti kursus ini. Oke, tepukkan diri sendiri, Cikgu. Ya.
Oke, dari saya pula, saya sangat berbesar hati mengucapkan terima kasih atas perhatian pelajar-pelajar semua yang telah bersama kita selama hampir 6 hari kita bersama, dan terima kasih juga kepada Argan Azalia yang telah memberi program ini kepada kita. Sebetulnya tanpa Argan Azalia kita tidak akan boleh menjalankan ataupun buat program ini sebenarnya. Jadi saya sangat bersyukur hanya Argan Azalia boleh membantu kita walau sekalipun untuk mana sekalipun. Untuk makluman sebenarnya Argan Azalia ini seluruh Malaysia dia pergerakan aktiviti ini seluruh Malaysia. Bukan hanya di Sabah, bukan hanya di Kudat. Seluruh Malaysia. Jadi sebenarnya kita sangat beruntung, sekurang-kurang kalau di Sabah dia buat di Kudat dahulu. Itu yang sangat-sangat kita berbanggalah sebagai orang yang bertuah dan berkenalan dengan Argan Azalia. Dan untuk makluman, kita ini tidak terhenti begini sahaja, kita akan ada lagi sambungan dan sambungan. Yang penting kita masih di dalam grup dan kita masih dapat info masing-masing. Dan satu lagi saya ingatkan, semua peserta borang yang saya hantar di grup tu, pastikan isi dalam masa, saya ambil masa dalam 3 hari ini, kamu hantar balik dengan saya. Sebab itu akan membolehkan kita, saya akan daftarkan kamu di mana-mana program lagi akan datang. Kecuali dari kamu sendiri yang tidak mau join lagi. Tapi untuk program ini, pastikan borang itu lengkap diisi. Sebab apa? Di akhir rancangan kita ini, kita ada penerimaan sijil dan allowance. Tapi itu bukan secepat yang mungkin. Sebab projek kita ini seramai 5,000 peserta, untuk Kudat 500 peserta. Jadi Kudat sendiri pun kita masih kurang dalam 80 lebih orang yang perlu dibagi kursus, barulah kita punya program ini habis. Ya. Jadi penting benda ini kamu sudah maklum, kamu sudah tahu. Mungkin program kita ini akan berakhir sepenuhnya. Projek ini mungkin akan berakhir sekitar dalam bulan 11 dan 12. Masa itu kami akan panggil semua peserta 500 orang ini untuk kita buat convocation dan terima sijil masa itu. Jadi saya sebagai tenaga pengajar untuk di daerah, selain dari tenaga pengajar, saya juga adalah pengurus Argan Azalia untuk di Sabah. Saya sangat berbesar hati dengan Argan Azalia. Kurang-kurang hari ini pun saya sudah dapat imbuhan daripada Argan sebenarnya. Walaupun projek kami ini sudah agak lama, tapi untuk program sekarang saya sudah dapat imbuhannya. Jadi alhamdulillah sangat-sangat. Jadi untuk kamu kalau boleh kita akan teruskan silaturahim ini sampai bila-bila. Kita boleh share apa-apa saja ilmu. Dari segi makanan, masakan, daripada jahitan pun tiada masalah. Jadi kalau boleh kita kekalkan hubungan ini, dan bila terjebak ataupun tercampur dengan kami punya community ini, untuk makluman, saya bagi highlight untuk makluman, community kami ini memang ramai. Sekarang pun sudah 387 orang. Tapi dalam community kami ini memang ada sebahagian kecil ni yang jahat, yang coba merosakkan kami punya program. Tapi saya maklumkan dengan kamu, kalau boleh jangan ikut, jangan terjebak, jangan peduli dan jangan dengar. Dengar kami sahaja. Dengar kami sahaja, pegang pada prinsip bahawa kami bukan penipu. Kami punya projek ni telus. Dalam perkeso ada semua nama Argan Azalia. Itu saya bagi highlight dan saya bagi maklum. Sebab dalam community kami ni ramai, dalam ramai-ramai banyak yang banyak yang jahat. Saya tidak highlight lah berapa banyak, tapi ada dalam 10 ke 20 orang begitu yang berkelompok dan merosakkan kami. Tapi saya highlight dengan kamu ini sebab kamu baru, kamu tidak kenal kami. Jadi ini sebenarnya rentetan daripada masalah dulu. Kalau boleh kita ini orang-orang yang ada akal ni percaya pada kata orang kami ni, bukan percaya pada dia orang yang menyampaikan berita. Yang penting apa yang kita buat ni telus. Kita telus dan kita percaya pada Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan kita begini. Kita bukan penipu. Kita buat program ni betul-betul telus. Itu yang kita harapkan. Argan Azalia pun akan melabur di Kudat, akan buat projek di Kudat dan akan buat bakery di Kudat. Jadi kelebihannya itu pada orang Kudat. Sangat-sangat bersyukur. Kelebihannya itu pada orang Kudat. Jadi dari itu saya rasa
Kalau ada lagi cerita yang kamu boleh sampaikan dengan saya sebelum kita berakhir ni bagus juga. Jadi itu sahajalah cerita saya tadi itu. Tapi sebelum kita berpisah, saya minta dulu kamu punya feedback. Kamu punya cerita lah kalau ada yang kamu boleh share dengan kami atau dengan semua kita orang ini. Inilah masalah kekerasan belajar nih kan. Kau tengok sekarang pun kamu punya suara pun kadang saya dengar di hujung-hujung. Tapi tak apalah, yang penting kita punya program sudah bergerak, sudah berjalan. Dan hari ini pun sudah habis. Alhamdulillah, rasanya kita sudah berjaya pun. Walaupun tidak 100% kamu boleh terima apa yang saya ajar. Tapi sekurang-kurang kamu sudah tahu di mana baju kurung asli, di mana kurung modern. Dan selebihnya tinggal kamu fit lagi untuk tambah ilmu lagi. Dan untuk saya pula, saya tidak terputus. Kalau misalnya kamu tanya saya, tiada masalah. Kamu PM saya, call saya, tiada masalah. Bila-bila pun kamu boleh call saya. Adakah lagi yang boleh bercakap sebelum kita tutup kita punya program ni? Ada lagi yang boleh kita kongsi, yang ada kamu boleh kongsi dengan saya sebelum kita berakhir? Seronok tak belajar menjahit ni, Nursia? Seronok, Cikgu. Yang lain lagi, Nursia? Cuma lain yang tidak buat seronok. Ya, betul. Saya pun sebenarnya untuk makluman kamu, saya pening di sini nih. Cuma ini hari saya tidak pakai mic sebab apa? Tambah sakit saya punya otak bila saya pakai mic di telinga. Lepas tu di sini saya terpaksa habis-habis buka suara. Jadi rasanya kalau tiada apa-apa, kita tamatkan sahajalah kursus kita pada petang ini. Adakah respon? Ada lagi persoalan, pertanyaan? Bisa, Cikgu. Itu si orang tu kan gambar kah? Simpan gambar itu Terima kasih Puan Emma. Terima kasih. Thank you Puan Emma. Kenapa? Kita dah nak habiskan kelas kita. Tak ada soalan lagi ke? Ya, ada lipat. Nanti boleh kontak-kontak lah dengan Puan Emma, nak tanya apa-apa pun boleh tanya. Ada kemusykilan ke? Betul tak Puan Emma? Puan Emma kita supporting sangat. Saya lagi sharekan diorang kalau mau. Zura, ada yang perlu dibagi tahu lagi Zura? Mana tahu ada pesanan Semua lagi sebelum kita berakhir. Boleh. Semua dah subscribe dah YouTube dekat link tu yang saya bagi tu. YouTube, Facebook tu tolong follow. YouTube tolong subscribe dan juga like. Ya? Yeah?
Puan Emma? Ada simpan di grup. Di grup? Oh, saya forward dekat grup. Sekejap ya. Saya hantar dekat grup sekali, nanti buka link tu boleh masuk terus dekat Facebook, YouTube, semua yang Argan Azalia punya media sosial yang kita ada. Sekejap ya. Okey, terima kasih Jura. Sama-sama. Yang banyak bertanya, yang bagi banyak respon ini sangat-sangat bersyukur. Sebab online kita ini rasanya kalau kamu tiada pertanyaan, tiada soalan, rasanya hambar sangat-sangat program itu. Tapi alhamdulillah dengan kamu selalu berinteraksi dengan saya, jadi benda ini menjadi cantik. Puan Emma mau tanya. Ya. Yang mau ikut pertandingan tu nanti pesen yang digayakan tu baju kurung yang kita buat ni sekarang ni kah? Kurung asli dengan kurung moden? Iya, maksudnya kalau kamu buat satu saja boleh juga. Boleh juga. Yang penting nanti gayakan hasil kami buat. Oh, boleh salah satu sejak pun boleh juga kan? Salah satu pun boleh. Okey, terima kasih Puan Emma. Kita ada masa dalam masa 10 hari ini. Bukan apa, benda ini kalau kita tidak buat kontes begini, rasanya hambar, habis begini saja kan. Jadi kita ada lagi tanggungjawab satu, maksudnya kita mesti buktikan yang kita boleh buat, yang kita boleh gayakan dan kita boleh cepat buat pertandingan. Jadi di situ mungkin akan melahirkan kamu akan lebih lagi. Jadi kalau ada apa-apa pertanyaan pun berkenaan dengan pesen-pesen yang kita boleh PM saya pun. Boleh PM atau di WhatsApp pun boleh call, tidak ada masalah. Okey, ada soalan lagi? Tiada saya cikgu. Eli, tiada soalan? Ada soalan? Kalau ya Puan Eli? Takat ni tiada. Okey, rasanya Puan Emma, rasanya diorang mungkin pelajar kita ni sekarang mungkin malu ataupun masih tak ada lagi idea yang nak diajukan. So kita akan move on, kita akan lepas ni kita boleh lagi berhubung, boleh WhatsApp Puan Emma ataupun bertanya khabar dan juga sebarang soalan, contohnya ukuran salah ke ataupun cara nak menjahit apa semua, boleh juga WhatsApp. Okey? Puan Emma okey Puan Emma? Mungkin lepas ni adalah tu idea tu bila dah keluar soalan tu. Sekarang ni tak ada lagi idea. Betul semua? Iya, habis belajar baru kan, memanglah kita pun segan-segan mau tanya. Okay, alright. Nanti lama-lama akan oke sama cikgu. Ya. Salah. Kulipin bila jangan kita waktu-waktu rehat. Orang suka melanggar apa nama kan. Tapi kalau waktu siang, waktu malam, tempat pun tidak ada masalah. Iya. Izura, saya rasa mungkin setakat ini sahaja kita bersama. Kita akan stop program setakat saat ini sahaja. Jadi kalau ada persoalan, ada yang semua tu boleh call saya, boleh PM saya atau boleh WhatsApp saya. Jadi dari saya kalau ada kesilapan, pelajaran kata, perkataan yang menyakitkan hati kamu tu, saya harap dimaafkanlah. Sebab saya pun sedar pun. Ya, cikgu. Kami pun peserta-peserta, saya ketua kelas mewakili peserta ingin meminta maaf, mohon maaf juga sama cikgu. Andai kata kami
tersalah bahasa sama Cigu. Terima kasih Cigu atas ilmunya. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sedih pula Cigu. Sedih pula kami Cigu. Saudaraan kita ini sampai kalau sudah saya pun saya tidak masalah. Saya sudah duduk di bandar kuda, ikan kuda. Ya. Kalau mau saya tidak mau tanya ini tidak masalah. Ini untuk Insya meluangkan Allah. Insya Allah kalau ada kesempatan nanti jumpa Cigu di sana lah. Cigu punya butik. nah, betul. Bukan tidak baju kurung. Kalau kamu mau tanya baju kurung, tidak ada masalah. Ini ucapkan banyak terima kasih dalam apa yang kita lakukan. Ini yang saya curahkan. Jadi untuk itu saya semua orang Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Puan Lima. Semoga jumpa lagi di lain Allahu Akbar. Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Hundai bercabang 3. Hanya pada Tanjung Tanah yang baik. Oke, sama jawab. Turun kerja mencari rezeki, hari esok lagi. Cukup di sini kita Sama-sama. berdoa. Semoga kita berjumpa Asyhadu an lagi. la ilaha illallah. Moga berjumpa lagi. Moga berjumpa lagi selepas ni. Asyhadu an la Bye semuanya. Good luck masa hadapan. Alright. Okay, bye. Bye.